Ӟечбуресь! Та дыре котьку сямен эфирын «Малы ке шуоно» программа. Кошкись арнялэн валтӥсь тодметэз — тол гурт шудонъёс. Соос усьтӥськизы толон ӝыт. Грах черкогуртэ люкаськизы сюрс но ӝынылэсь ятыр гурт спортсменъёс. Малпасько, та арняез йылпумъяса киыз но пыдыз вераськыны спорт сярысь. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз Валерий Мусалимов. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Физической культурая, спортъя но туризмъя министрлэн воштӥсез. Шонер верасько? Вот, Валерий Николаевич, усьтӥськизы тол гурт шудонъёс. Али чектӥсько учкыны, кызьы соослэн усьтон ужрадзы ортчиз. Бӧрысь азьланьтом вераськонмес. Игры, которые стали стержнем в объединении наших трудов в сельском хозяйстве. Селу Грахово 200 лет. Агрохим «Прибой», «Меркурий», «Вылнут». О, спорт, ты даришь нам энергию, здоровье. Татын ватсаны кулэ, кин элькунысь тол шудонъёсылы висьыны лыктыны ӧз быгаты, соос понна нимысьтыз интернет адӟытон радъямын. Видеотрансляциез учкыны луоз myudm.ru сайтын. Веб-камераос юнматэмын спортзалын, хоккей шудонъя коробкаын, озьы ик учкыны луоз куасэн бызьылӥсьёслэсь вожвылъяськемзэс. Вот видеотрансляция туэ нырысьсэ луоз. Кызьы малпаськоды, вот тол гурт шудонъёс, гурт шудонъёс. Соос но кыӵе ке но выль технологиосын, выль амалъёсын узырмо. Мынам малпамея, шуом, малы ке шуоно, та шудонъёсмы асьмелэн пичи олимпиада, шуо. Асьме элькунамы со пичи олимпиада. Соин ик солэн, шуом, гуртын улӥсьёс но, городын но улӥсьёс, кыӵе ке но туж бадӟым интерес, шуом, соослэн вань та шудонъёслы. Соин ик малпасько, учкисьёссы луоз туж трос. А вот тани та шудонъёслэн кутсконазы ай, мон куке ми адямиосын пумиськылӥм, мылкыд карисьёс туж трос ӧй вал пыриськыны, отын командаен люкаськыны. Вот али малпасько, что воштӥськемын. Берпуметӥзэ аръёсы мылкыд карисьёс тросгес луизы, физкультураен но спортэн вырисьёс гуртын улӥсьёс пӧлын тросгес луизы. Соин ик малпасько, котькуд ёросын командаос али комплектовать карыны капчигес луиз. Гурт сярысь вераськонэз йылпумъяса, шуом, огъя спортэз басьтоно ке, огъя массовый спортэз, ӟуч сямен вераса. Вот тани тросэз шуо, городын пиналэз кытчы ке но сётыны, яке аслыд кытчы ке но мыныны, со туж дуно усе. Ну, шуом, шорлыдын уждун 15 сюрс манет. Бассейнэ гожтӥськыны абонемент сылэ, ну, уг тодӥськы, 1600, 1800. Ачид мынӥськод, эшшо нылпидэ басьтӥськод но, 4000 манет. Со дуно. Со сярысь верано ке, шуом, асьме элькунамы та вакытэ ужа 33 детской спортивной школаос, шуом, учреждениос, кудӥз дополнительное образование сёто. Отын вырисько 45 сюрс пала егитъёс, пичиос но, ну, 16 аресозь, быдэсозь. Соин ик соослэн котькудӥз со, кудъёсыз та детской спортивной школаосы ветло, соос коньдонтэк гожтэмын. Со пӧртэм направлениос отын, пӧртэм направлениос. Вань отын уясьёс но, куасэн бызьылӥсьёс но, баскетболэн но, волейболэн но шудӥсьёс, шуом, хоккеен но, футболэн но, шуом, теннисэн но вань. Со котьку бесплатно гожтӥськыны быгатозы. Туэ арын усьтӥськоз асьмелэн кылдэмын олимпиец крытый каток, котькин тодэ, шуом, 30-тӥ декабре усьтӥськиз олимпиец, кылдоз на выль асьмелэн детской спортивной школа, кудӥз фигурной катаниен, шуом, азьланьтоз. Соин ик отчы но гожтӥськом бесплатно та аресысен мылкыд карисьёсты. Ну, жаляса вераськом, шуом, та спортивной школа ужалыны кутскоз только Ижевскын та дыре пока, шуом. Но азьланяз, малпасько, малы ке шуоно, крытый катокъёс та аресысен кутскыны, пуктоны кутскозы котькуд элькунын, кытын гуртын улӥсьёс пӧлын шудонъёс ортчозы. Малпасько, азьланяз сыӵе быгатонлык кылдоз мукет ёросъёсын но, шуом. Ну, вань сыӵе, шуом, оздоровительной уян но, шуом. кудӥз секциосын уг выро, шуом, мумыосын, бубыосынызы ветло, шуом, уяны кыӵе ке но плавательный бассейнэ. Ну, со, шуиське, платный услугаос, котькуд адями, шуоз, быгатоз ачиз, шуом, быръе, кытчы со пиналъёсыныз быгатоз ветлыны, кытын со шутэтскоз, кытын кужымзэ кыдатъёз. Соин ик, малпасько, котькудӥз ачиз малпа быръыны, шуом, кыӵе ке. Но татын туж умой, что быръыны луонлык вань. Вань быръыны луонлык, соин ик малпасько, котькудӥз быгатоз аслыз, шуом, кыӵе ке но мылкыдызъя, кыӵе ке но спорт амалэз но быръыны, шуом, шутэтскыны но быръыны, соин ик быгатонлык вань асьме элькунамы. Элькунамы котькудӥз витетӥез нылпи куаемын. Котькудӥз витетӥез пиналлы ожирение диагноз пуктыны луэ. Мон пайми та лыдпуслы, малпасько, асьме дорын сыӵе луыны уг быгаты. Озьы бере, котькуд витетӥез пинал огшоры, ну, шуом, гуртаз пуке, компьютер азьын пуке, сиське. Ну, валамон, что та спортэн вырымтэлэсь гинэ герӟаськемын, вырымтэен гинэ герӟаськемын ӧвӧл. Но ведь озьы луэ, то есть сомында луонлыкъёс сётыса но, шуом, туж, ну, тросэзлэн ӧжыт спортэн выремзы уг поты. Мынам, жаляса вераны кулэ, вань сыӵе, шуом, проблема асьме элькунамы, ну, элькунамы гинэ ӧвӧл, со быдэс Россиын сыӵе проблема вань. Соин ик малпасько, пичиысен ик мумыос, бубыос кыӵе ке но, шуом, асьсэос кыӵе ке но быръёны кулэ. Малпасько, кыӵе ке но порция луыны кулэ, шуом, кӧня ке но компьютер, кӧня ке но, шуом, спортэн обязательно кулэ. Сое пыӵатыны быгатӥм ке, малпаськом, азьлань туж бадӟым шаг лэсьтыны быгатом. Уг янгышаськы ке, тӥляд пиды биатлонъя мастер, шуом, асьме элькунысь командамы понна бызьылэ. Вот тӥни татын тани та, раз тӥ сыӵе пиез будэтыны быгатӥды бере, шуом, татын тани мар мынам юаме потэ. Анай-атайёс спорт секцие сёто ке но, кӧня ке улыса жаляны кутско. Вот нылпизы шуэ: «Мынам уг поты ни мынэме, мон жадисько», эшшо мар ке но. Чурыт кариськыны кулэ дыр. Уг поты ке но, вот мын, а сэре валало, что со отын кулэ вал. Кызьы тӥ будэтӥды асьтэлэсь пидэс? Чурыт кариськон сярысь, шуом, вераны уг быгаты, но малы ке шуоно, нырысьсэ сое, шуом, нырысетӥ аръёсы, шуом, куке солы 10 арес, 11 арес, егитлэн шудэмез потэ. Соин ик со одӥг, кык, куинь ар, шуом, сое кыӵе ке но чурытгес кариськоно, ӧжытак, шуом, ӧжытак, шуом, терпение кулэ, шуом, ӧжытак косыны кулэ, собере соосты ачид но дугдытыны уд быгаты ни. Мынам кык пиосы, шуом, кыкез ик спортэн выро, соин ик соосты спортысь кыӵе ке но кыскыны уд быгаты ни, та малы ке шуо, со ярато асьсэлэсь со быръем, шуом, спортъя амалзэс. Ну, мон трос тодӥсько сыӵе егитъёсты, кудъёсыз спортэ пырисько ке, шуом, соосты, ну, отысь поттыны уг луы ни. Отысь поттыны уже секыт луоз. Малы ке шуоно, солэн вирсэраз со пыриськемын, шуом, со яратоз со спортъя амалэз, шуом, физкультураез ярато. Кыӵе ке но азинсконъёссы но ӧз ке но луо, малпасько, соослэн азьланяз кыдатэм кыӵе ке но кужымзы но, шуом, мылкыдзы но со кылёз соослэн азьлань улонъязы. Та, малпасько, берпуметӥ юанэ мынам олимпиадаен герӟаськемын. Асьмеос адӟомы-а асьмелэсь спортсменъёсмес олимпиадаын, и марлы осконо? Та сярысь верасько, верамтэк кельтэме уг луы, шуом, асьме гужем олимпиадае Лондонын, шумпотыса верасько, асьмелэн куинь спортсменъёсмы быгатӥзы Лондонэ пыриськыны. Со вал велосипедист Печенин Евгений, шуом, легкоатлетка Лена Наговицына вал, шуом, ыбылӥськисьёс Наталья Падерина но Дарья Вдовина, шуом, Сергей Большаков уясьмы пыриськыны быгатӥз, но нырысетӥ спортсмен, шуом, гимнастикаен асьмелэн ӧвӧл вал сыӵе но азьланьсконъёсмы, Давид Белявский пыриськыны быгатӥз олимпиадае. Ну, жаляса вераськом, соос медаль утыны ӧз быгатэ, но туж умой, шуом, асьсэдыз быгатӥзы возьматыны. Соос вал финальной ужпумаз, шуом, финальной этапаз быгатӥзы пыриськыны олимпиадаын. Соин ик быгатонлыкмы вань, потенциальной, шуом, участникъёс но тоже вань. Ми оскиськом, асьме спортсменъёсы быгатозы асьсэдыз возьматыны, шуом. Туж оскеме потэ, шуом, асьмелэн, малы ке шуоно, традициосмы но вань, историямы но вань, та толшудонъёсъя, шуом, медальёсмы Медведцев но вал, шуом, Тихонова, Галина Алексеевна Кулакова но, шуом. Соин ик, малпасько, та традициос уз ыше, асьмелэн утонъёсмы но луоз, медальёсмы но луоз, кыӵе ке но вормонъёсмы но, малпасько, олимпийской вормонъёсмы но луоз азьланяз. Туж бадӟым тау ми доры вуэмды понна, тунсыко вераськон понна. Тӥледлы туж тау, шуом, монэ ӧтемды понна. Нош али кошкись арнялы вакчияк йылпумъянъёс лэсьтыны ӵектӥсько. Нырысь ик тани мар сярысь вераме потэ. Алнаш ёросысь Азамат школаысь директорлэн компьютерысьтыз 10 грамм узвесь ртуть шедьтэмын. Кинлы луыса но кызьы со отчы сюремын? Ворсамын луоз-а школа юрт? Озьы ке, кытын дышетскозы пиналъёс? Юанъёс трос. Мон как бы компьютерез лэзьыны кариськи, со ужа. Ну, собере усьтӥ мон пушсэ, малы ужа, причиназэ шедьтыны. Ну, обнаружил, кызьы шуод ай, уло узвесь, ртуть пушказ. Азвесьлы укшась пичи шарикъёсты санэпидемстанцие экспертизае нуизы. Вторнике отысь йылпумъянъёс вуизы: со ртуть. Соку ик пиналъёсты урокъёсысь, нош дышетӥсьёсты урокъёслэсь мозмытӥзы. Арня вискын ик соосты эмчиос эскеризы. Тазалыксы уродмемын ӧвӧл. Туннэ нылпиосыз учким ини ми, и тазалыксы умой, отклонение ӧвӧл, ӧм шедьтэ. В основном али висё вирусной инфекциен, а со стороны отравления ртутью отклонений ми ӧм шедьтэ. Кызьы узвесь системной блоке пыриз, но кӧня дыр ӵоже со отын кыллиз? Та юанъёслы прокуратураын ужасьёс валэктонъёс сётыны кулэ луозы. Али учыръя эскерон мынэ. Школа куинь толэзьлы ворсамын луоз. Таӵе пуктэт кутӥз Можга ёрос суд. В среду мы получили от санэпидслужбы официальное заключение о замерах. Превышение у нас только по второму этажу школы. От 5 до 13 норм предельно допустимой концентрации. Превышено, да, на втором этаже? Ну, это самое большое, это вот именно там, где обнаружили ртуть в 13 раз. Матысь дыре ини школаез быдэсак сузялозы, куд-ог кабинетъёсын выжъёсты воштозы. Школаын дышетскисьёс али каникулъёсы потэмын. Но дышетсконзэс шуэрес учыр кылдэмен сэрен уз уретэ, дышетскозы администрацилэн юртаз. Луонлык вань мукет гуртысь школае но ветлыны. Та юанэз пиналъёслэн анай-атайёсынызы ӵошен сэрттоно луозы. Нош мукетыз ивор тодос ужъёсын герӟаськемын. Огъя Россия вераськонъёслэн тулкымъёссы асьме доры но вуизы, лэся. Дышетонъя Россия министерстволэн сайтаз кун вузъёсын 2009-тӥ арысен 2011-тӥ арозь утем диссертациосъя нимысьтыз список интыямын. Куинетӥ интыын Удмурт кун университет. УдГУ троссэ валтӥсь вузъёсты кельтыса, Бакулевлэсь нимзэ нуллӥсь научной центр но Петербургысь экономикая но финансы университет бӧрсьы сылэ. Шаерысь вузын экономика удысъя 132 уж утемын, 11 докторской но 121 кандидатской. Валамон, Москваысь педагогикая кун университетын эскеронъёс бере тросэзлэн юанзы кылдэ: со ужъёс рос-прос лэсьтэмын-а? Эскеронъёс дорамы но радъямын луизы ке, потозы-а со СИЗ пыр ужъёс? Нош эскерон ортчытыны ӵектэмын вань вузъёсын. Я думаю, что этому есть вполне объяснимое, так сказать, можно вполне объяснить тем, что, во-первых, этот совет у нас объединённый. Он работает не только на Удмуртский государственный университет, он работает, во-первых, на все наши вузы республики. Кроме того, мы открыты и приглашаем для защиты тех научных сотрудников, которые работают в соседних регионах. Мы, ну, за свои работы, мы уверены. Выльысь пумиськом котьку сямен арня ортчыса, ог дышем дыре. Ӟеч луэ.